Your name is wonderful. Oh, Jesus. Name above all names. The name above all names. Oh, the name above all names. Jesus, Jesus. Lift him up, lift him up. Lift him up, lift his name on high. Oh, how we love your presence. Lift up your voice, lift up a loud shout. Oh, we lift up your Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Oh, oh, oh. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Oh, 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 oh. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Oh, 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 oh. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Nou kapav deklar sa se matin. Oh, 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 oh. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Oh, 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 oh. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Oh, oh, oh. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Oh, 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 oh. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Mo atann se matin ki, atraver lezansegnman, lepredikasion ki nou pe fer, ki nou vreman inn gagn enn relief, nou gagn enn breakthrough vizavi de lapriyer. Amen. E ke mintnan, nou pe rant dan enn faz kot lakonpreansion de lapriyer ki, an enn definision sinp, se notre communication avec le Seigneur, ki, dan sela, ebien, se pa presion ki fer nou priye, me se gras ki fer nou priye. Amen. Se pa bann sitiasion kaotik ki pous nou pou al priye, me nou konpran ki nou tou ki la, ebien, Die, li finn amenn nou pou nou kapav atenn, ekout mwa bien, kan mo pe dir familiarite avek lapriyer, avek familiarite avek Die, li vinn de per. Kan mo pe dir familiarite, mo pa pe koz familiarite ki breed contempt. Ok? Setadir vizavi enn dimoun, lerla nou koumans mank respe. Lwin de la. Sa panse la, ti dan mo latet, e ki koumsi lennmi pe dir mwa koumsa, "Ah, to pe vinn tro familie avek, kouma dir, to papa." Me nou bizin familie avek nou papa. Mo pa tann zot. Nou tou ki la, nou bizin vinn familie avek li. Zezi dir koumsa, "Mo konn Leper, mo kone kot mo'nn sorti, mo tann li, e li koz ar mwa, e mo dir seki li dir mwa." So relasion, setadir sete enn relasion, ebien, tre, tre pros. Nou bizin dir ki li enn, seki nou dir, se ke Leper, Lefis, Lesintespri, zot enn, wi ou non? Sa linite la, sa proximite la, se samem ki nou, ebien, nou bizin atenn. Alor, pa les okenn panse ki rod vinn akiz twa pou dir koumsa, non, ebien, to pe vinn tro familie avek Bondie. Nou bizin vinn familie avek Bondie. Nou bizin kapav konn li, nou bizin konn batman so leker, nou bizin kapav koz ar li, nou bizin kapav ninport ki ler, ki moman, fode pa ki ena kwa ke se swa ki anpes nou pou vinn ver Bondie. Wi ou non? Lefis prodig, mem dan leta kot li ti ete, me li ti dir koumsa, "Pa fer nanye, sa se lakaz mo papa sa, mo pou ale, mem si li tret mwa kom, ebien, enn serviter, e sa mira, ok, sa pou korek, mem si li tret mwa koumsa e li tir mwa kom fis." Me se matin, mo dir koumsa, ki Bondie, li pe ramenn, ebien, les fils vers leur père, le cœur des fils vers leur père. E se seki Bondie pe fer, e se seki Bondie anvi fer atraver, ebien, sa lansegnman ki nou pe koze konsernan lapriyer. Laparol de Die, li ranpli, ki Levanzil, ki lezepit, tou, ebien, zot ekrir konsernan lapriyer e pous nou a priye. Wi ou non? Pou nou priye. Me nou konpran ki dan lavi de toulezour, ena tan de soz ki vini e ki petet par bann ansegnman, ouswa petet par noumem, nou mank de konesans, nou dir ki nou detrir, e nou detrir par mank de konesans. Me mo atann ki sa konesans ki nou pe gagne la, li pou pous nou e pou amenn nou a priye. Alor, zis brievman, mo dir ki nou dir ki mintnan, e kom tit, se ke nou pa priye, ebien, pou repons, me nou priye avek repons. Nou dir ki nou ena enn lekip ki, ebien, avek ki nou priye mintnan. Nou pa priye tousel. Nou kone ki Lesintespri, Romin, le sapit 8, verse 26, e osi Romin, sapit 8, verse 34, li dir nou, Zezi, li pe priye, e toultan pe intersed pou nou. Ebre, le sapit 7, verse 25, ki Zezi, li pe priye pou nou. E nou kone osi ki mintnan, e lapriyer, se pa enn responsabilite ki zis prop a nou, me se enn responsabilite ki partaze, ki Lesegner limem, li anvi e li pe atann, parey kouma nou trouve dan Apokalips sapit 5, Apokalips sapit 8, e le sapit 8 kot la, le witiem anz, li vini e li ofer dan, ebien, enn koup an or, nou lapriyer, nou lapriyer osi, li vinn enn parfin. Get to vwazin, dir li, to lapriyer kouma enn parfin a Die. Ou swa dan le sapit 5, e osi dan le sapit 8, li dir li zwenn osi avek lansan. Se ke Bondie pe atann sa bon odora la. Wi ou non? Li pe atann sela. E nou trouve osi ki nou bizin ariv, se matin, nou bizin ariv a sa konfians ki Zezi ti ena dan so lapriyer la. Nou tou ki la, nou kapav atenn sa konfians ki Zezi ti ena kan li ti priye la. Se seki li pe atann nou fer. Zis mo ouver enn parantez la, e apre nou pou regard sa bann eleman la. Me mo anvi dir kelke soz. Se matin, Bondie pe met enn zafer dan mo leker. Zot kone kan Zak dir koumsa, nou pa gagne, setadir nou dan mankman, zot kone kifer? Wi, alor, si nou dir demande la, se kwa? Se lapriyer. Wi, wi, se demande, se kler, laparol de Die dir. Me demande la, se kwa? Kan nou fer sa, se dan Se dan lapriyer. Setadir, kelkepar, ena bann mankman ki kapav et atribie a sa mank de priyer la. Mo pa tann zot. Li enn lozik sinp, wi ou non? Enn mank de priyer, enn mank de demande amenn mankman dan nou lavi. E Bondie, li pe anvi rapros nou par lapriyer. E se matin, mo anvi ki mo atenn sa konfians ki Zezi ti ena, e les nou lir dan Zan, le sapit 11, verse 42. Les nou lir dan Zan, sapit 11, verse 42. Eski zot realize ki nou tou ki la, nou kapav ena sa tel konfians la? E nou kapav, parski, ekout sa, nou kouma Zezi. Mo pa tann zot. Nou kouma Zezi. Se pa ki Die ki vinn kouma nou, se nou ki vinn kouma Die. Zenez sapit 1, verse 26. Faire à sa ressemblance et à son image. Nou lir. Pour moi, les tou nou lir ansam. Pour moi, je savais que tu m'exauces. Atann, atann. Ouswa parfwa, ouswa koumadir kan nou santi li la. Non, non, non. C'est quoi? C'est toujours. Les nou dir ankor enn fwa. Pour moi, je savais que tu m'exauces toujours. Mais j'ai parlé à cause de la foule qui m'entoure, afin qu'ils croient que c'est toi qui m'as envoyé. Les nou repran li e les nou personaliz li se matin. Les nou dir, pour moi, je sais que tu m'exauces toujours. Nou redir li ankor enn fwa. Pour moi, mintnan nou met nou nom. Pour moi, Vijay, je sais que tu m'exauces toujours. Eski sa monte dan nou leker? Koz ar mwa. Zezi enn zour dir koumsa, ziska prezan, demande. Zot pa pe demande. Wi ou non? Li dir, mwa, zot pa pe demande, kelkepar, ebien, zot pa pe an relasion e priye e demande. Nou bizin demande, vous autres. Nou bizin priye. Wi ou non? Nou bizin konble. Toutaler, mo koz sa promes ki Bondie inn rapel mwa ankor, ki nou pou a la pwint de teknolozi. Ebien, se enn promes, wi ou non? Me mo kapav priye atraver sa promes la. Se seki Pol dir a Timote, li dir Timote koumsa, ebien, fer le bon konba, wi ou non, avek le promes ki mo'nn donn twa. Alor, la osi, enn promes, nou kone se enn promes. Enn promes, parfwa, ena kondision. Me enn promes, sir e sertin, ki nou bizin traver, nou bizin priye atraver lapromes. E nou bizin priye par set promes. Pa oubliye ki nou pwin de depar. Nou dir, mo rapel zot kelke soz, se ke nou dir koumsa, konsernan lapriyer, souvan defwa, nou pena rekour a lapriyer, nou ena rekour a otre soz. Me kan nou ena rekour a lapriyer, la osi, olie ki dan lapriyer, ena bann step, ena bann kiksoz ki nou bizin fer, ena bann aspe de lapriyer ki nou bizin pran an konsiderasion. Se ki, parfwa, Bondie pa pe atann ki to ouver to labous pou priye, dan le sans ki to pou demande ouswa to pou fer konba spiritiel, e kan bizin fer, to fer, me parfwa Bondie pe atann ki swa zwaye. Mo pa tann zot. Kan mo lir Evans, selwi ki koumans, par ki, plito, ti ena revey dan Wales. Se etonan. C'était un homme joyeux. Mo pa tann zot. Un homme joyeux. E kan li pe azir, li un homme joyeux. Li enn om priye, me c'était un homme joyeux. E se matin, sa pous mwa pou dir enn kiksoz. Se ke si lapriyer, li rien ke, ebien, si lapriyer, kouma mo met sa? If prayer is anything less than joyful, you may be seeing it from an old man perspective. Si nou pe regard lapriyer e nou krwar ki lapriyer se mwins ki lazwa, setadir nou pe regard li dan enn perspektiv de nou ansien natir. Parski nou nouvo natir bizin regard lapriyer e regard li, ebien, kom enn avantaz de lom nouvo ki nou ete. Les nou dir lapriyer, se lavantaz de lom nouvo ki nou ete. Amen. Sa se nou plis sa. Wi, non. E ankor, li plis, plis, power of two, kan la, nou pe koumans priye e nou pe dir, Segner, nou pe parl an lang. Wi ou non? Sa se plis, plis. Nou pa pou regard sa se matin. Me les nou dir koumsa, nou pwin de depar, se, parey kouma Tesalonisien, li dir, soyez toujours joyeux. Apre, li dir koumsa, priez sans cesse. Apre, li dir koumsa, ebien, rendez grâce à Dieu en toutes choses. Se enn sandwich, wi ou non? Enn sandwich ki, ebien, ena de layer de mi de pin, ki enn se lazwa, lot la la se rann gras. Wi, non? E nou trouve ki, propreman dir, se pa enn demann, se pa lapriyer. Sa de la, li vinn anwo e anba e omilie, lerla ena lapriyer. Mintnan, kan nou, nou pe apros nou de Die, konpran ki nou pe apros nou di Segner e nou pwin de depar, se ki nou tou ki la, nou ena laplenitid. Zame, mem seki nou santi, li pa pou kapav afekte nou plenitid. Ki mo pe dir? Se ke nou plin, pa nou plin an Zezi, non. Nou plin de Zezi. Mo pa tann zot. Nou tou nou la, nou ranpli avek Zezi. Get to vwazin, dir li, to trouv devan twa enn kikenn ki ranpli avek Zezi. Ki linn fer twa pou to pa dir sa? Hein? Ki linn fer twa pou to pa pe kapav dir sa? Ale, redir, regete, redir. To trouv devan twa enn kikenn ki ranpli avek Zezi. Ase si li manifeste lezot kiksoz, sa mo pa kone, me selman li ranpli ar Zezi. Nou tou ki la, nou ranpli ar Zezi. Mem ki nou kapav fer, mem ki nou konportman inn kapav ete, me nou ranpli avek Zezi. E pena personn, pena sirkonstans, pena okenn dimoun, pena okenn adversite ki pou kapav deplete nou de Zezi. Eski nou kler ladsi? Pena nanye ki pou kapav, ninport kwa ki to fer, ki to pa fer, me sa res intak. Seki to ranpli avek Zezi. Ena pe doute, ena pe. Mwa, mo pou ankouraz zot pa doute. Pran laparol tel kel. Koz avek mwa. Pran laparol tel kel. Alor, nou dir koumsa ki, akoz ki nou ranpli de Zezi, zame nou pou et depase par bann sirkonstans. Pena nanye ki, parey kouma dan koze ki nou dir la, nou dir, ebien, oh, je suis vraiment dépassé par cette situation. Nou depase, me avek Zezi, plenitid de Die an nou, nanye pa pou kapav vini e pou esey fer nou depase par, ebien, sa sirkonstans la ou sa sitiasion la. Amen. E nou dir, etan done ki nou ranpli di Segner, personn pa pou kapav deplete nou, personn pa pou kapav anlev Zezi de nou, kouma nou dir, Die inn vini pou fer so labitasion an nou. Zot kone lavantaz ki nou ena dan le Nouveau Testament e kom, ebien, se ki ne de nouvo, otrefwa, bann dimoun ti bizin al mem fer enn pelerinaz, al ver Zerizalem. Wi ou non? Enn fwa par an, zot ale pou al ofer sakrifis. Me les mwa dir twa ki Die pa andeor. Nou tou ki la, nou trwa plis enn. Koz avek mwa. Nou trwa plis enn. E zame li otreman. Setadir, Die, li pa andeor. Die, li andan. Zezi enn zour dir koumsa, Si zot, e bannla dir koumsa, "Regarde le temple de Salomon," ainsi de suite. Zezi dir koumsa, "Detrir, detrir kwa? Detrir se tanp. Trwaziem zour, mo relev li." Kisannla ki letanp? Se Zezi. Mo pa tann zot. Se kisannla? Se Zezi. E kot Zezi ete? Zezi an nou. Amen. E se pou sela ki mo pe dir koumsa, mem dan lapriyer, nou pwin de depar, se ki nou ena set plenitid. Nou tou ki la, nou bann nouvel kreatir. E sa nouvel kreatir ki nou ete la, nou kone ki tou seki apel ansiennte, li bon ki nou repet li, nou bizin kontinielman repet li, pou dir ki nou nouvo. E gramatin to leve, to bizin dir to enn nouvel kreatir. Ebien, dan lazourne, si to enn nouvel kreatir, toutolong de to lazourne, to bizin dir to enn nouvel kreatir. Pena otreman, pena rien ki kapav vini pou defie seki Bondie inn etabli. Mem to panse non renouvle pa pou kapav defie sa, parski se absoli sa. Kan mo pe regard zot, wi, mo pe trouv enn vizaz, mo pe trouv enn fizionomi, et cetera. Me selman, mo pa kapav limit mwa pou regard zot koum sela. Mo bizin kapav trouv, ebien, Zezi an zot. Leper, kouma li regard nou? Leper, kouma li kontan nou? Kouma Zezi. Me kouma li regard nou? Kouma Zezi. Waw! Li regard twa kouma Zezi. Li regard tout un chacun kouma Zezi. E kan to pe vinn devan li, zame pou ena reze. Koz avek mwa. Zame pou ena reze. Se poukwa enn de bann rezon ki parfwa nou pa rod apros nou de Die pou priye, se parski, ebien, nou ena sa sans de reze la. Wi, non? Me Die zame pou rezet twa. Toultan kan to koste ar li, ebien, li la pou apros li. Approchez-vous de Dieu et il s'approchera de vous, Jacques dir. E nou konpran ki sa nouvel kreatir ki nou ete la, ebien, nou lavi an antie, li inbibe. Nou nouvel kreasion ki nou ete, nou sok ladan. Wi, non? Se sa, nou, larealite de soz. Se sa, ebien, sa nouvo realite ki nou ete la. Mintnan, kan nou pe dir tousala, se nou pwin de depar. Eski nou realize ki nou bizin parfwa poz sa kestion la? A ki nou apartenir? A kisannla, ebien, a kisannla nou apartenir, avek kisannla nou ete? Avek Die. A kisannla nou apartenir? A Die. A kisannla nou ete, avek kisannla nou ete? Avek Die. E an kisannla nou ete? An Die. Les sa bann realite la prevalwar dan to lavi. E sa, kouma mo pe redir, pe inport kouma to kapav pe santi li. Die inn fer de sakenn de nou vinn bann eritie e koeritie avek Zezi. Samem ki Zezi dir dan Zan ki ziska prezan, zot pa'nn demande. Wi, non? Demande afin ki nou kapav resevwar. E li dir, zot pou demann an mo nom e zot pou resevwar. Me apre, li dir koumsa, se pa enn kestion ki se zis an mo nom. Me demande parski Papa kontan zot. Mo pa tann zot. Se pa zis an son nom, me demande parski Leper, li kontan nou. E se matin, les nou regard dan le liv de Romains, le chapitre 8, le verset 16. Zot realize ki nou pe tret osi inpe kontinielman nou lidantite. Amen. Se seki nou ete an Zezi. Gloire à Dieu. E Romin, le sapit 8, le verse 16 e le verse 17. Nou ti trouve dan Romin, le sapit 8, verse 26, ki Lespri limem rann temwagn e li pous bann soupir inexprimab atraver de nou. E ki li dir isi? Lespri ankor, se mem Espri, le Saint-Esprit. E sirtou nou lir, Lespri limem rann à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. Me kan li pe rann temwagnaz, kan kikenn rann temwagnaz, li vini, li rann enn temwagnaz, seki Bondie inn fer pou li. Li pe koze, li pe dir, wi ou non? E li pe koz avek nou, wi ou non? Isi ki li dir? Lespri limem rann, setadir li koz avek nou. Ou pa tann zot? Sa Lespri ki fer bann intersesion, bann lapriyer pou nou e atraver de nou, se sa mem Sintespri la ki koz ar nou e rasir nou ke nous sommes enfants de Dieu. Si zame, a okenn moman, to pa santi twa enfant de Dieu, pa fer nanye. Pa fer nanye. Frer, mwa pe santi mwa, be pa fer nanye. Nou pa viv lor santi. Lespri zame pou koz otreman ki seki linn dir isi dan Romin, le sapit 8, verse 1 a 39. Nou tou ki la, nou enfants de Dieu. Wi ou non? Rann temwagnaz ke nous sommes enfants de Dieu. E nou lir dan verse 17. Or, si nous sommes enfants, nous sommes aussi quoi? Héritiers. Héritiers de quoi? De Dieu, co-héritiers de Christ, si toutefois nous souffrons avec lui, afin d'être glorifiés avec lui. Parfwa, lennmi, li rod met dan to latet, pa oubliye ki lennmi, li servi laparol tou enn fwa. Mo pa tann zot. E li met enn move interpretasion. Parski mwa mem, kan lontan mo lir sa, mo dir, "Be ki mo pou bizin soufer pou mo kapav et glorifie?" Be non, mo krwar mo pas. Mo pe dir zot seki mo santi, mo kone zot. Extraordinaire, gloire à Dieu, merci Seigneur. Ki zot panse li pe dir koumsa, pou nou et glorifie, nou ko-eritie, nou eritie, e nou pou soufer, ebien, lerla nou pou glorifie. Me pa oubliye, dan Romin, le sapit 8, e li dir koumsa, seki linn apele, linn swazir, linn osi glorifie. Mo pa tann zot. E ki Bondie inn dir koumsa, wi, li pa pou donn so laglwar a enn lot. Me nou, nou pa bann lot, nou. Nou, nou, ebien, apartenir a li. Nous sommes ses enfants. Ale, pa bizin get sa soufer la, enn lot zour nou get soufer. Sa, zot anvi get soufer. Bon. Or, si nous sommes enfants, nous sommes aussi, ekout sa, soufer la, se port so nom, wi ou non? Et persécuté à cause de lui, se sa mem soufrans la, sa. Soufer ki fer, ebien, et renie par bann paran, bann ami, deles nou, et cetera. Se enn soufrans, sa. Wi ou non? Ok, nou pa koz ankor lor la. Me nou tou ki la, nou eritie. Eski kan Bondie pe dir eritie, se enn zafer zis ki spiritiel, sa? Non. Kan li pe dir eritie, li parey kouma kan nou enn eritie lor sa later la, seki nou eritie de bann gran, mo pa kone mwa, eritaz ki sato. Pa sato, sato. Gloire à Dieu. Wi ou non? Me li ve dir mem kiksoz. Et maintenant, quand il s'agit d'héritage, les ki nou regard dan Colossiens, le chapitre 1, verset 12. Nou eritie, nou ko-eritie, me ki lefe sa ena par rapor a lapriyer? Kisa, ebien, li done kan il s'agit de lapriyer? Nou eritie. Premierman, li donn nou sa, mo apel li enn odasite, parski pa bizin lodas sa, nou an relasion avek le Père, le Fils, le Saint-Esprit. Nou rant, nou apros nou du trône de la grâce avek konfians, avek asirans, avek fwa. Wi, non? E nou rantre e nou kapav demande. Me etan eritie, regarde cela. Si nou retourn enn tigit, nou met li anwo. Si nou retourn an aryer, nou regard le fils prodigue. Le fils prodigue, ebien, le fils, pa aîné, le fils ki prodigue mem la. Ki li dir so papa? Donn mwa mo leri. C'était de droit, wi, non? En tant que héritier. En tant que héritier, c'était de droit ki li demande, wi, non? Bon, pa kont dan tro bann, nou pa rod stretch sa ilistrasion la, me neanmwin, kan li demande, eski leper inn donn li? Parski ki fer? Li eri. E devan mwa la, ena ki la? Bann eritie. Li rakont zot enn ti zistwar, enn kamarad an Angleter, li al retrouv, li rod rasinn, ok, e so paran res dan lenor mem laba kot zot. E li al dekouver ki ena enn frer, enn frer dan lapolis, et cetera. Letan li vini, e li zis, parski li ena plin, ok? Li ena plin. E li vini pou kapav retrouv fami, ok? So frer. E frer la zis koz ar li lor telefonn. Zot kone ki fer? Parski frer la pa'nn oule zwenn avek li, parski li per pankor li reklam leritaz. Li dan lapolis, li kone se enn drwa, ok? Isi nou pe dir, leper dir koumsa ki nou eritie e ko-eritie avek Zezi. Pran sa pwin la e les nou bouz an avan, nou regard Kolosien 1, 1 a 29. Nou tou nou lir: Rendez grâce au Père qui vous a rendus capables d'avoir part à l'héritage des saints dans la lumière. Get to vwazin, dir li, to ena enn gran leritaz. Wow. Nou tou ki la, nou ena de gran eritaz. E par rapor a lapriyer, vwala seki nou bizin fer. Seki, kan nou osi apros nou devan Die dan lapriyer, seki nou pa pe apros nou, kouma dir, bann dimoun andeor de lafami. Non, nou de lafami. Nou pa pe apros nou parski nou enn zanfan ilezitim e nou pena drwa a leritaz. Non, nou bann zanfan lezitim ki ena drwa a leritaz. Kan nou pe apros nou de Die antan ki eritie, ebien, se enn drwa legal. E sa, li bizin fer emerz an nou lafwa e lasirans dan nou lapriyer. Me frer, leritaz la, eski leritaz la, mo ena drwa a enn sel parti, ouswa mo ena drwa a lamwatie, ouswa mo ena drwa a trwa kar? To ena drwa a 100%. Koz ar mwa. Nou ena drwa a 100%. E les mo dir ki nou tou, nou bizin kapav dir, Segner, ebien, nou to eritie, e mintnan, nou kapav apros nou e koz avek nou Papa, priye, e ninport ki ler, ki moman nou pou priye. Sa leritaz la, kan nou, nou aksed a nou leritaz, ekout mwa bien, nou aksed a sa leritaz la, e enn parti, enn kiksoz de leritaz, enn eleman de leritaz, seki nou leritaz, seki laprezans de Die nous appartient. Koz ar mwa. Li la an mwa, so prezans m'appartient. Kan mo pe loue, mo pe ador mo Papa, mo pe dir, mo Zezi. Mo Papa. Mo Gran Sintespri. Mwa. Li pou twa. To bizin ariv a sa moman la. Toultan nou abitie dir li, nou dan enn zenerasion kot ti bizin dir papa ou, mama ou. Bon, e plengne la, hein? Mo pe zis dir kouma sete. Ok? Mama ou, papa ou, e gran frer ou. Mo konn ankor existe, e Vanek. E Ena bann madam dir zot mari, ou? Non, pa vinn la. Non, pa vinn la. Se pa vinn la. Non, ena sa. Personn pa konn sa? Hein? To papa, to mama dir to. Hein? Wi. Yes. Anfin, pa pou rant dan domestik, me neanmwin, sa demontre ki pena enn raprosman, wi, non? Hein, pena, li pa telman pre, wi, non? Me Bondie pe atann ki nou, antan ki eritie, avek bann drwa legal, demann seki nou anvi demande, e a 100 % leritaz la pou nou. Parey kouma leper ti dir dan parabol fis prodig, li dir le fis ene, to pa kone tout est à toi? E se matin, mo anvi deklare e dir, tout est à vous. Paul, li al inpe pli lwin. Paul dir koumsa, ki est Paul, ki est Apollos, ki est la vie, ki est la mort, ki est les anges, tou sa apartenir a zot. Ouh! Ena bann dimoun ris divan mwa la. Koz ar mwa. Ena bann dimoun ris la. Hein, apre, mo deklar koumadir pa ris. Mo dir, ena bann dimoun ris la. Wi, pe inport, petet to pankor trouv li avek to lizie, me avek laparol de Die, eklersisman ki to pe gagne, to pou reklam to drwa. To pou al pran to leritaz. E dan lapriyer. Mintnan, mo pe dir koumsa, ki sa leritaz la, enn parti de sa leritaz la, nou pou koz lor la inpe pli long apre, me sa leritaz la, enn, nou pe koz laprezans de Die. Les mwa dir twa, ki kan to pran sa leritaz konsernan laprezans de Die, lerla kot la, kan to pou al zwenn lezot, zot pou kapav gout Bondie atraver de twa. Kan dan to relasion, to fellowship avek zot, mem li kapav enn fellowship zis profesionel or whatsoever, me to pou kone ki seki to pou degaze, parski to avek Bondie, to fer kominion avek Bondie, to fer kominote avek Bondie, be se samem ki pou dekoule. Pier dir koumsa, arzan e or, li pa ti ena. Mais ce que j'ai, ki li ti ena? Au nom de, li ti ena le nom de Jésus. Cet héritage donne nous accès à la présence de Dieu au nom de Jésus et tant d'autres choses qui sont à nous. Nou pou boulvers, tourn se mond upside down, e pou li kapav retourn o Segner. Se sa. E tou sa, li pou et fer par e atraver lapriyer. Ena enn kiksoz osi ki parfwa nou mal konpran li, parski mo ti dir ki se, nou ena enn tandans pou regard seki priye ouswa bann interseser, e ki, pa zot fot, hein, kouma zot aprann, koumsa mem zot pou kontigne. Wi, non, zot transmet. Wi. Me mo'nn trouve, mo'nn explik zot ki se pa intonasion de nou lavwa. Intonasion de lavwa, se pa lafwa. Mo pa tann zot. Intonasion de lavwa, se pa lafwa. Wi, non. Si nou vibre kan nou priye, pe inport, hein, mo pa pe koz kont sa, me se pa vibrasion de nou lekor ki pe exprim lafwa, non. Me kan il s'agit de Jacques, les nou lir dan le livre de Jacques, le chapitre 5, le verset 16. Jacques 5, 16. Gloire à Dieu. Dir to vwazin, gloire à Dieu. Presion. Dir li presion konsernan lapriyer pe disparet. E se lagras. ki inflians mwa mintnan. Amen. Amen. Parski kifer, kot nou pe ale, kominote Peniel, seki mo pe al, mo anvi ale e kot la, tout un chacun, li kapav enn zanfan, li kapav ninport kisannla. Kot la, lapriyer, se enn atou ki nou ena, ki Bondie inn restore an nou, e ninport ki ler nou pou kapav priye. Parski priye san ses. Nou bizin kapav priye san ses. Se ver sela ki mo pe anvi amenn zot. Me selman, nou bizin kapav tir, anlev tou bann fo ansegnman e anlev tou seki apel presion konsernan lapriyer e anlev bann foste konsernan se selman enn tip dimoun ki kapav priye enn kalite. Lontan, mo kone, mo paster depi lontan, hein. Bann dimoun, non, mo ena enn size de priyer la. Non, mo kit sa avek Vina. Ok? Pass the buck. Mo kit sa avek Vina. Vina interseser. Li ava priye lor la. Wi, non. Mo ena tel zafer. Mo zet sa avek Emily. Non, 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 non. Emily pa tro priye, li. Pe dialoge. Amen. Non, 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 li pa tro paret priye. Li sante, wi, me sa pa tro li tro priye. Mo kit sa, mo kit sa avek enn lot. Ok? Me se matin, tousala sanze. Mo pa tann zot. Tousala sanze. Emily, li kapav sante, e nou pa trouv li priye, me si mo demann li enn sipor dan lapriyer, li bizin kapav priye, normal. Wi, non? Mo pa tann zot. Ninport kisannla. Non, me Alan, li dan finans, li trezorie, li pa kapav priye. Non, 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 non. Mo dir non. Alan si kapav priye. Nou tou nou kapav priye. E nou tou nou bizin priye. Bon, zot ena enn bonn nouvel? Zot ena enn bonn nouvel? Ok, dernie semenn septanm, zenn e priyer. Amen. Nou pa pou zis dialoge, nou pa pou zis koze, nou pa pou zis ansegne, nou met dan lapratik. Amen. E nou sezon, nou bizin dernie sezon. E avan dernie sezon, e la, e dan lapriyer. Bon, ki mo ti pe dir avan sa? Hein? Nou pa pou, kouma dir, pas sa zis bann dimoun ki kapav, ki nou, nou krwar kapav priye. Me nou tou, nou kapav priye. Nou tou, nou finn et fer pret e sakrifikater pou Lesegner. Se pa zis paster, se pa zis tel, tel dimoun, se pa zis interseser. Zot pou soke si mo pou al koz lor interseser avek zot. Hein? Nou pa bizin koz sok zot, me les nou terminn avek sesi. Mo dir koumsa, nou tourn dan Zak, le sapit 5, le verse 16. Confessez donc vos péchés les uns aux autres et priez les uns pour les, afin que vous soyez guéris. La prière fervente du juste a une grande efficacité. Alor, sa, pandan tan dane, parfwa mo doute, mo dir koumsa, eski mo lapriyer li fervant? Eski efikas osi, petet nou doute. Kisannla inn doute la? Mwa, mo konfians dan mo lapriyer. Me se matin, nou pe koz seki nou pe koze, pou ki nou kapav retrouv nou konfians, parey kouma Zezi devan le tonbo de Lazar, li dir koumsa, "Père, je te rends grâce de ce que tu m'exauces toujours." Amen. E nou pe anvi retrouv, ebien, sa konfians la dan lapriyer. Alor, lapriyer fervant du juste, nou tou nou zis, sa nou dir wi. Mo pa tann zot. Une grande efficacité, lerla nou pa kone, nou tro dout, nou inpe doute, nou lor balans, nou pa kone, parski noumem nou pa pe santi nou, kouma dir, dan nou lapo, be eski si nou priye, li pou mean quelque chose? Wi. Mo dir wi. Ah, non, be, to kone, zordi mo ti lev lor mo lipie gos, be, koler inn pran mwa. Bondie pa dir pa, bon, mo pa pe donn laport, pa pe ouver okenn laport pou kisannla la, hein. Die pa dir koumsa, pa tom ankoler. Non, me si to kolere, to bizin sanze. Me selman Bondie pa dir, si to tonm ankoler, li dir, si to tonm ankoler, ki to bizin fer? Pa les soley kous lor to koler. Setadir, pa neseserman ve dir, kouma dir, ouver enn laport pou kouma to tonm ankoler gramatin ziska tanto, apre, ziska la, kan soley tonbe, lerla to korek, pa sa, sa. Me si zame, ah non, be zordi to kone, mo ti ankoler gramatin. Linn leve, li pa'nn fer mo dite nanye. Zot kone kisannla? Partner la, partner. Li met dipin la laba, li pa'nn mem koup li, met dipin, li pa'nn met diber fromaz la. Li pa'nn koup dipin la pou mwa. Mo'nn tonm ankoler, be mo pa tro kone, se pa mo lapriyer pou exose. To lapriyer pou exose. Koz avek mwa. Si bizin repantans, to fer repantans. Mo pa tande. Twa, li koz ar li. Ale, pa fer nanye. Seki mo pe dir, to kapav inn tom ankoler, to kapav inn fer sa. Lennmi ki li pou rod fer? Li pou rod fer tou pou anpes twa e pou, kouma dir, dir twa kouma ki to lapriyer fervant. Lapriyer fervant ve dir enn lapriyer avek antouziasm. Les nou dir nou priyer avek antouziasm. Amen. Avek ferver. La prière fervente du juste. Ou dan version angle, li servi enn mo grek ki ve dir enerzi. Wi ou non? Parski akoz nou kone nou eritie, akoz nou kone ki nou kouma Zezi, akoz nou kone ki Leper exos nou touzour, ebien nou rantre avek ferver. Mo pa tann zot. Nou rantre avek ferver, nou rantre avek antouziasm. E lapriyer vinn kelke soz ki, samem Pier dir koumsa, vake a lapriyer. Mintnan nou trouve ki nou kapav priye e nou kapav vake a lapriyer, nou kapav priye san ses. Amen. E sa, li bizin vinn enn outi, parski nou pou regard li apre, e mem Pol, li dir dan Romin le sapit 6, e pa Romin, plito Efezien le sapit 6, li dir, faites en tout temps toutes sortes de prières par Lespri ki priye an tou. Mo pa tann zot. Amen. Alor, se matin, nou tou ki la, lapriyer, nou gagn revey dan lapriyer. Koz avek mwa. Nou reveye dan lapriyer. E lapriyer, li sinp. E pa zis sa. Nou kapav priye ninport ou, ninport kan, ninport ki sitiasion. Mem bann sitiasion ki pe tous nou, ouswa mem dan bann mood ki nou ete, tousala, les mwa dir zot ki li pa inportan e li pa afekte nou lapriyer. Si enn kiksoz ki afekte nou lapriyer, se nou lafwa. Mo pa tann zot. Amen. Met nou debou. Les nou dir, Segner, nou rann twa gras ki to'nn apel nou e to'nn fer de nou enn rwayom de sakrifikater. Nou bann pret pou twa, etabli pou fer lapriyer. E nou realize dan nou leritaz ki nou ena lapriyer e to prezans, li zwe enn gran rol e ki lezot pou kapav et afekte pozitivman, zot pou kapav goute e trouve konbien to bon atraver de nou, avek lakominion ki nou ena avek zot. Segner, mersi ki nou konn laverite e ki laverite nou afransi. E Segner, nou pou fer seki to parol dir, priye an tou tan. E nou ena sa kapasite la. Amen. Amen. Cool. Mo dir cool. Yes.